G7 Plus reintegra membru Aliansa Foin-sa'e Foun na'in-neen husi Universidade da Paz, Universidade Dili, no Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Kuarta-feira, loron 21 fulan Setembru, tinan 2022, Xefe Departamentu Operasionál Félix Piedade simu tan membru Aliansa Foin-sa'e Foun na'in-neen, hodi ajuda servisu Aliansa Foin-sa'e iha munisípiu sira. Estudante na'in-neen ne'e kompostu husi Carolina de Jesus, estudante Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Ana Maria Marques, Antónia Maria Dias no Maria José Belo husi UNDIL, no na'in-rua seluk husi Universidade da Paz, Lucinda Carvalho no Luis Caldeira. Xefe Departamentu Operasionál G7 Plus, Félix Piedade hateten, durante ne'e G7 Plus hala'o ona sosializasaun ba universidade lubuk ida iha kapitál Dili, no sei kontinua promove diálogu no rekonsiliasaun nu'udar meius ida ne'ebé di'ak liu no fasil hodi redús konflitu. Ami durante ne'e ami kobre ba universidade lubuk ida iha Dili laran, ohin ha'u mensiona universidade balu nia naran. No ami sei kontinua nafatin para atu fahe informasaun kona-ba misaun G7 Plus ne'e, liuliu hodi promove diálogu no rekonsiliasaun nu'udar meius ida ne'ebé mak di'ak liu no fasil liu para atu bele rezolve konflitu ne'ebé iha. Jadi ita promove para atu katak agora la'ós tempu halo violénsia, maibé tempu ita ko'alia ba malu, tuur hamutuk para atu rezolve konflitu ne'ebé mak iha. Enkuantu estudante husi Universidade Dili sente kontente no agradese bele envolve an iha Aliansa Foin-sa'e. Primeiru, sentimentu kontente, no mós segundu, agradese, atu bele halo parte iha Aliansa G7 Plus ne'e, liuliu sai hanesan inspirasaun fila fali ba iha joven sira seluk, katak dehan pás ne'e importante, sees husi konflitu ne'e hanesan problema ne'ebé ke ita presiza sees, tanba konflitu hanesan la di'ak ba iha parte dezenvolvimentu. G7 Plus mós sei kontinua halo sosializasaun ba universidade sira iha Dili laran no mós munisípiu sira hotu. Iha serimónia reintegrasaun ida-ne'e partisipa mós husi dirijente no Aliansa Foin-sa'e sira. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.